Qu'i èm. Lavetz, lo sedàs. Çò qu'ei lo sedàs, lavetz? Alors, lo sedàs, c'est le tapis le plus fin. Il était fin comme de la gaze. Tu sais comment c'est, la gaze ? Fin comme ça. On le passait en dernier pour tamiser la farine très, très fine, pour faire le, parce que le blé, il était moulu, mais pour enlever le, pour séparer le, il fallait séparer le son de la farine. Alors, on le passait là, dans un, je crois qu'on l'appelait, je sais pas si c'est celui-là qu'on appelait le milhòquèr. Parce qu'il y avait le curbèth. Curbèth, je sais pas si c'est le... Alors, dans ce tamis, on passait le, on tamisait pour retirer le son de la farine. Et après, cette farine, on la passait au sedàs qui faisait de la fleur de la farine, qui était encore plus fine que la première, que, une fois séparée le son de la farine. D'accord. Mais ça, les Dufault, ils doivent le... Allez. Alors, lavetz, çò qu'ei lo sedàs? Ben, lo sedàs, qu'ei lo tamís qui servish a separar finament lo bren de la flor de la harinha. D'accord. Là, aquí, n'as pas sonque après la harinha de, e qui demora tostemps residús, voilà. E après, aquera harinha, aquera harinha que la passa? Que, non, aqueth qu'ei lo darrèr. Ah, qu'ei lo darrèr. Qu'ei lo darrèr. D'accord. Mès avant aqueth, oui, avant aqueth, avant lo sedàs, que n'i avè un aute. Ne sèi pas se aqueth qui apèran lo milhòquèr. Mès lo milhòquèr, tà jo, que deu estar lo curbèth. Ah. On hican lo gran de milhòc. Lo gran de milhòc, qu'o hican en un curbèth. Tà recaptar lo gran, balhar a minjar, enfin, mès los auts que son tot roment. Aqueth curbèth tà separar, pr'amor que cau mólher lo roment. Quand as lo roment, qu'as tot amassa, qu'as la harinha e lo bren. E lo bren. E lo bren, oui, lo bren, le son. Je dis que je ne parle pas toi. Mais oui, bien, bien, bien. E alors là, ne coneishi pas, jo. Aquí que cau separar, donc, lo bren de la harinha. Oui. Mès aquera harinha que la cau passar après au sedàs. D'accord. Voilà, lo sedàs qu'ei lo darrèr tamís, oui, tamís o curbèth, sèi pas s'apèran curbèth, lo tamís curbèth, e l'aute on passan, n'ei pas tan fin, voilà. Mès que cau tirar après aqueth bren de la harinha. Oui. Voilà, e aquí que hican lo bren, e voilà, e après, voilà. Mès lo curbèth, que deu estar lo milhòquèr, que Lavetz, lo trabatèr, tu, que ne l'apèras pas lo trabatèr. Qu'ei lo cabiron. Qu'ei lo cabiron. Bon, lo cabiron, los cabirons que son plaçats de cap en un laç e lo cap a la muralha, tà sostiéner lo planchat. D'acòrd, mercés. Que son plaçats a 50 centimètres de distància l'un deus auts, que sostienen. Los cabirons. Oui, oui, comment tu les as là-haut, t'as qu'à me dire. Ah oui. On son? Ah, tu me... Que son gahats en un cap au laç, en un laç, e lo cap a la muralha. En un laç, çò qu'ei lo laç, aquò? La grana potra. La potra. Oui. D'acòrd. Lo laç, on appelle. D'acòrd. Je sais pas si, comment. Pastor.